Horas ma hita saluhutna pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas. Tama do hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Dipataru do hita sian tonga ni bagasta be, marsaor hita di sekretariatta on, i ma na laho marsiajar hita taringot tu paradaton na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Di bagasan borngin on, amanta Ompu Depan, narasumber ni punguanta on, i ma na laho patorangkon taringot tu tilaha. Songon dia do pangantusion tilaha di tongatonga ni hita halak Batak. Alani i, tabege ma jala tatangihon na pinatorang ni narasumberta Ompu Depan Sialoho boru Siagian, i ma taringot tilaha. Alani i, ba, tapasonang ma asa tatangihon na pinatorang ni amanta narasumber. Boti ma, mauliate. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipatang ni amanta prolog nangkin, i ma pangantusion taringot tilaha. Di hamu angka amanami, on porlu do on pasadaonta pangantusionta taringot tilaha. Alana adong mungkin di sada-sada luat manang di sada-sada parmargaon adong angka roh manang muncul sada angka istilah-istilah. Adong na mandok tilaha matua, adong muse tilaha matua, atau angka na asing. Ate. Jadi asa porlu do botoonta, aha do, sahat di dia do batasan ni tilaha on. Adong na mandokkon singkop baen do ianakhonna i on laho adong marujung ngolu asa idokkon tilaha i, na adong na mandok songon i. Jadi beha molo na matua na so marhasohotan dope, alai matang sian umur, ndang termasuk tilaha i. Alani i di hamu angka amanami, dung dipatorang hami annon, denggan ma hita annon marsitahiasan ate, marsiari-arian, asa songon na pamorahon angka pangantusionta be. Molo didokkon tilaha, batasan ni on i ma na ditadingkon ianakhonna, ayo, ianakhonna natorasna, marhite-hite hamatean. Na so marhasohotan dope. Nih. Jadi tangkas pangantusion ni tilaha i ma na ditadingkon ni ianakhonna natorasna marhite-hite hamatean, alai ndang marhasohotan dope. Ate, artina tanggung jawab ni natorasna dope tu ianakhonna i. Jadi tanggung jawabna baik secara paradaton dohot angka lan na asing, artina sude di bagasan tanggung jawab ni natorasna dope. Alana ndang mardalan dope adat. Disi kan di Indonesia ndang adong pola adat, paling-paling adong disi non i ma lage-lage, lambing, alai ndang di bagasan adat. Ate. Ate amang ate. Jadi artina na di bagasan tanggung jawab ni natorasna dope. Di bagasan adat ate. Nah, adong na mandokkon beha. Boha? Molo ianakhonna Naung marrumah tangga, mangasomot marrumah tangga. Jumolo. Jadi do, manjoloi. Nah, manjoloi. Manjoloi natorasna. Molo ianakhonna naung marrumah tangga, manjoloi natorasna, nian. Pangidoanta tu Amanta Debata, sude do hita mangido. Sai parjolo ma, na parjolo kan i do, i kan pangidoanta do i. Sai parjolo ma, na parjolo, artina na matua i ma na parjolo nian. Sian na umposo. I pangidoanta do i. Alai kan ndang hita na mangatur i. Na mangatur i kan Debata do. Nah, molo parjolo ianakhonna na parhasohotan on sian natorasna, ndang didokkon be tilaha. Ndang termasuk tilaha, ndang. Ndang termasuk tilaha. Biar molo nunga ianakhonna marrumah tangga, alana nunga adong sandiri. Artina nunga adong hulahulana, nunga adong bona tulangna, nunga adong tulangna, sude nunga adong partuturan na imbaru. Jadi secara adat, ndang tanggung jawab ni natorasna be. Ate amang ate, i ma bedana da. Nah, sonari, molo misalna ianakhonna ndang mangasohotan dope. Alai molo marumur misalna 4 taon umurna, contoh misalna umur 40 taon. Marumur dope natorasna, parjolo ianakhonna on. Asa natorasna. Ada buat dong. Tetap do tilaha, tilaha. Alana nangkin na tangkas sian pangantusion ni arti ni tilaha on. Jadi, alai, santabi ate, berbeda do. Misalna, nang terikat salah satu agama, misalna pastor itu kan menganut perjanjian di ia ate. Jadi do, ndang anak ni secara hape, apalagi anak secara genetika, alai nunga on dipasahat tu huria, anak ni huria namanya. Ate? Iya. Jadi berbeda do i da. Berbeda do i. Alai, tong maksud di son, tilaha ni umur, jadi do, na tapi nunga tang umur ni ianakhonna on, umur 40 taon, alai dijoloi natorasna, tetap do on goarna tilaha, alana tanggung jawab ni natorasna. Tarsongon i ma amang da. Jadi molo adong angka istilah na mandokkon tilaha on matua inna, tilaha on, ndang adong i. Molo tilaha, tilaha ma. Ate. Artina, ianakhonna manadingkon natorasna marhite-hite hamatean, ndang i do, na so marhot ni i pe dope, i do pangantusionna, ndang pola ganjang, ate tung adong na hurang tangkas di panorangion nami on, jala sangaja do on dipandalan hami asa sada pangantusion hita, aha do na dimaksud dohot tilaha. Tilaha on artina kehilangan. I do. Tilaha, kata dasarna tilaha on, kata dasarna tilaha. Jadi tilaha on i ma natorasna na magoan, kehilangan, tilaha on marhite-hite hamatean. Songon i ma, Bang. Ada teman na hurang tangkas parpingkiran bersama ini tuan waktu amanami. Boti ma. Ya, pemuda kok usaha. Iya, mau buat ini sih, naik. Lu mau jual apa, naik sih. Iya. Ada berapa sih kita? Ya, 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 ya. Molo ianakhonna naung marrumah tangga. Oh. Parjolo ma anak naung tu seton. Oh. Aha do sebutan tu son? Alai nunga hot sude, parjolo anakhonna on. Ndang adong be na so sohot, na sohot be sude. Aha ma dohonon julukan tu son tu amanta na tinanggalon on? Tong pola adong be matean anak. Matean anak, i nama be. I nama adong misalna tilaha on be goarna i. Dijoloi anakhonna. Dijoloi anakhonna. Ya, alai ndang termasuk tilaha be on da. Alana ma mangasohotan. Alani do batasanna. Terlepas ma jolo martinasak manang so martinasak. Alai nunga mangasohotan. Molo pe ndang martinasak. pasti asap mana mangadangi tingki na mauliate kan. Sai adong do angka dalan asa boi ibana ro angka hulahulana ima padalanhon adat ni napuran. Da, amang uda. Jadi marhadomuan do sude on amang uda. Molo hurang annon na di bagasan adat, kadang sude di bagasan adat. Alana sai adong do misalna oleh faktor-faktor X asa ndang boi mangadati. Molo sibaenon nian adong do. Ndang i do, alai adong faktor-faktor X gabe so mangadati. Alai masa ma songon i. Asa di bagasan paradaton barang kan adong do mardalan ima adat ni napuran. Ate amang uda ate. Ima asa boi ditambai hami, adong dope kira-kira. Ya, ya, ya. Olo, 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 boru na huta-huta. Anggiat na tutu na tutu na i. Alana i pahuta tu anak ni anak tu marga na asing. Iya, maksudna, ya, maksudna boru. Boru, sama dia. Boru. Karena tidak. Jadi waktu kila. Jadi anakna, tubuna, anakna kan baoa manang boru. Oh, sarupa do. Sarupa do, yang itu anakna. Gitu. Artinya keturunanna. Iya. Nah, iya. Pemikiranku orang istilahnya Pak Huta tuh tetap marga na asing kan. Artinya kalau zaman marga na asing. Ya, ada. Ada di status dia mantan berkorot tidak. Iya. Amanta natorasna. Iya, amanta natorasna. Ribet. Ndang korot be tong tilaha ate. I do tusi do pangantusion ni tilaha ate tu angka ianakhonna na so marhasohotan dope. Adong do. Iya, iya. Tilaha. Manadingkon, manadingkon nia. Manadingkon. Natorasna sohotan. Iya. Pertanyaanna, batas-batas umur do sian awal. Iya. Iya. Ya, misalna, boru dakdanak, ya, kuliah ma ibana. Ya, ya. Ya, ya. Oke. Iya, iya. Jadi saya kira, nah, amang uda, tanpa batasan. Ya. Kesimpulan, amang uda, molo di dalam matematika, ilmu matematika, bahasa terbuka. Na ditadingkon ni ianakhonna natorasna ma di hamatean, ndang adong kesempatan na i. Makanya, na jelas ya, karena marhasohotan. Nah, kita kan memberikan contoh, kalau 60 tahun, ada marhasohotan, ya, jadi tilaha. Dan itu mau dia hamatean ni dakdanak, sian mate dalam kandungan sahat tu umur sadia ibana kan tidak dibatasi, alai batasanna ni on, na so marhasohotan dope. On do batasanna. Ndang dibatasi umur. Jadi boi dohonon na so marhasohotan dope on, artinya tidak dia membatasi umur. Ate amang uda ate. Adong dope? Ya. Di bas na ro. Asa sahali do amang uda on dia masuk guna lagi pikiran. Syukur-syukur soal. Oh. Dulu masuk tadi gitu. Oh, alana memang, didok na ndang marsohotan dope, alai parlahona ndang wajar, apa istilahna, boi didok, bunuh diri. Iya. Alai boha ma poringan tu songon sian paradaton. Iya. Emang perlu, boha, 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 tetap keluar tilaha. Alai, soalnya alai kita mangkatai molo di adat do. Ndang na di agama. Iya, di adat, di adat. Nah, molo di agama jelas tidak sian to'i kuria. Begitu. Karena mate, mate karbitan do berarti. Begitu, mate buaya. Mate karbitan. Ya, dia menginginkan dirinya mati dan gitu. Jadi molo dison secara adat dia mardalan. Mardalan do paradaton disi. Molo misalna ndang wajar bara dipasahat laki-lakina, dipasahat lampinna, manang dipasahat sangkotna, mangida hasil pangkataion di tingki na marhata raja. Kan adong hubungan ni mate maningkot, gitu kan? Iya, iya. Nah, itu mate maningkot bunuh diri. Iya. Ya. Kan adong hubungan ni, ndang hea dope huboto ndang diantoi adat molo na mate maningkot. Manang na santabi hata adong penjahat helana on, manang anakna on, masa. Nah, ini harus mardalan. Alai pas do goar na tua-tua dibaen do ulos parsinangan, ya, Bu. Kita kan berbicara masalah adat. Ndang mangkatai kita secara agama. Kan gitu. Mau secara agama kan jelas dia tidak diakui. Tapi tidak ada yang sakralnya gitu. Alai mau secara adat, apa ada hubungannya? Ai angka na mangolu on, ndang mangkalomohon songon i parmate ni i on, kapala ni Simanjuntak on, mana? Na torasna i ndang dihalomohon, ndang adong halak na mangkalomohon mate maningkot. Sada-sada halak. Jadi, molo boi pangidoan mate wajar ma. Itu kan pangidoan. Alai molo asing do, na masa adat ndang didalani dari padalan. Oh, parbepadalan do sude, ate. Jadi, molo bereng do sian angka dia, na hea binereng, ndang adong hubungan ni paradaton. Oh, songon dia parmate ni sada, na mate, manang sada halak, manang simangarurup i alani aha sian mate, ndang adong hubungan ni. Gantian ni persoalan. Berarti memang guru. Ima na huboto, na huboto. Marlaku do manang daong paradaton tu na mate maningkot. Beha. Beha pardapotta. Nah, ada, tabo tu rupa ni on di luar, ada mardalan, na, aku udah gitu. Ini menjauh itu rumahnya. Oh, gitu kan? Ibu sih gede, ibu sih baik. Minum. Kita mardalan, mardalan. Mardalan. Mana? Istilahna gabe aib do di orang tua. Ya, alai anggo paradaton i somba na husik do lapatanna, na hombar sipadalanon ni misalna natorasna, na tulangna, saput, manang lampin, manang dia pada partangiang, dan itu alai dan dia toi huria. Iya, iya. Dan itu kan, huria i pe yang toi, alai dan di, dan misalna dan boi do huria i do. Maningkir na monding i, ndang adong i. Jadi, oh, ada mungkin doktrin ni dogma ni huria i mungkin ima na mardalan sesuai dohot tu aturan ni huria na diihuthon ni ima na monding i, ate, i do. Tapi mungkin di huria na asing mungkin. Ate na ia toi na ia, tapi mungkin tak puri, na ia, tapi pola nang tak perlu misalna, agama tu adat. Akhirna mangkatai di koridor ni adat na jolo te. Iya. Nah, boleh te. Kalau namanya. Ya, ya. Nah, ini kan masalah kota. Ya. Jadi, ya, na sering, tadi di lapangan nang na ulaon, molo di lahan marumah tangga, di lahan nang na angka omak na bela tujuan. Ima na didapot. Jadi simangajaran manginda songon i. Iya. Tilahaon iba, inang iba parjolo inna do. Iya. Jadi na salah mandok dia nama orang akus. Iya. Ya, itu. Iya. Ya, berarti, oh, enggak. Jadi, kalau laho hita sian definisi on, begitu. Itu kan kita. Dapat kalau udah tilahaon iba. Olo, i, aku mesti tilahaon, tilahaon matua mau. Jadi, olo, udah personil, jadi, udah personil. Nah, jadi mungkin lah. Nah, molo kan jadi, alani do perlu taangkat di sada konten. Jadi, asa tangkas taboto, alani dia, songon dia pangantusion tilahaon. Molo tu marhasohotan, ndang ho be tilaha. Jadi, do ia, wah, parjolo anak, kan adong do bahasa, mulai do tilaha. Jadi, do, jelas i so didokkon, manang pe sada angka sumber-sumber literasi, boi ma annon jahahonta, jadi, do, kebetulan mungkin dijaha, jadi, do, sian piga-piga sumber, on do kesimpulanna, jadi, do, ra, molo didokkon amangboru, na salah pangantusion manang salah mandokkon, ndang barani mandokkon. Hita mangkatai mulai dari on ma. Tarlobi di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhojangku, Silalahi Nabolak, ndang barani mangantoi na asing. Alana na ho na taajari, na hita marsipandaran di sekretariat on, di sekretariat ni pomparan Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojangku, Silalahi Nabolak do ate. Alani hatop tu hita do, sai anggiat ma marhite-hite na ditoktok halak annon misalna konten on, mangido nasida. Alana holan na mangada-ada, na lapatanna, ndang na patubu-tubuhon hita, alai Marhite-hite pangantusion ni aha na dimaksud dohot tilaha. Marhite-hite pangantusion on, barang hita ro praktek karena si pas songon i ma amang ate. Ate, aboi ate, aboi ate, ndang pola ganjang. Aboi amang, ate, ya, atau baik kode sian jento. Oke. Parsiajaranta rap hita marsipangajaran, boi porgi on laho saling diskusi hita. Antus ma hita, tu dia do parpeaonta hata tilaha on ate. Asa tangkas. Apake pandohan tilaha on di parngoluonta siganup ari. Molo pe adong angka donganta na sala mandokkon, denggan tapatorang songon on do. Alana ro hita patorangkon i nunga adong bohalta marhite-hite pangantusion apa yang dimaksud dohot tilaha. Silakan dia buka. Silakan dia buka angka literasi-literasi, manang angka kamus ate. Ima pangantusion. Mauliate ma amang. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan solu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak, horas ma di hita. Horas.